kita akan unboxing baby Reticulatus piton Sumatera. Sebelum menonton video ini, sebaiknya kita subscribe terlebih dahulu untuk mendukung channel ini supaya berkembang. Oke, kita coba buka. Wow, cantik sekali. Bisa dilihat. Baby Reticulatus ini sangat aman untuk pemula, guys. Dan perawatannya itu juga cukup gampang, cuman masih mencit doang, seminggu sekali udah. Pertama-tama kita lihat kesehatannya dulu nih. Dari mata kuning bagus, mulut bagus, nggak ada sariawan, dia juga nggak berlendir. Kulitnya juga bagus, tuh dilihat. Sangat cantik sekali, guys. Oh, cantik sekali. Baby Reticulatus Sumatera, guys. Bentar, guys. Oke, sekian dari video saya. Thank you for watching. Wassalamualaikum.